sinzi ko afite uruhusha rwo guha impanuro karibu no kwiyumvira no gusoma cyane kwiyumvira ibyiyumviro by'iterambere ukiri muri kaminuza ko benshi bava muri kaminuza biyumvira ati nzo muri kaminuza naje business management nzi yuko 30 ari stock 44 ari fournisseur mugabo ugeze muri bankobu ça ne marche pas oui urumva ni ibintu hari ibindi byinshi wongeramo kugira ngo ushobore kugera kuri ya bilan uba warize nicyo gituma kenshi basaba nka niveau master bagaca basaba na 3-5 ans d'expérience kuri le même poste que donc uri kurasaba mwako kazi mugabo biragora ko umuntu aronka 5 ans d'expérience kuri biroroshe reka mi agatipe c'est du vina kariyo umuntu ariko yiga business management uri kuriga nk'ubunye turi muri pasika dufata turi mu minsi mikuru ya pasika janga siko no wabwira ati jewe narize business management siko ndakeneye kubakorera ngahanye 1-2 semaines free atamahera mu ndishe cyangwa byatamera ndabasabye muri institution yariyo yose ndakubwiye ati nta muntu n'umwe yanka akazi main d'œuvre yaguze okay ngo bicara ukora ndaguha akazi kanje kose kugira ngo ushobore kumfasha maintenant kuko nafise mo experience ndabikora umwanya muremure umwanya munini yaca sivyo mugabo plus ngenda ndakora none nk'ubunye nkoze 2 semaines kuri pasika sivyo Pentecote ngaca nkora 2 semaines cyangwa 1 semaine hageze ku munsi mukuru wa mesure ngaca nkora kandi 2 semaines 2 semaines umwaka uhera nkoze amezi 5 non oui kandi experience ba ya dude en même temps na confiance wa muntu mwakoranira gwira gose ko abakumenyereye abantu rero ikintu novuga yuko cisha abajene si ngorane yuko utagira experience ngorane ni kimwe na mugaca arrogance na courage peut-être na courage tutafise cyane nakeneye kugira kuri niveau avuga ati jewe reka nitangira iki kintu abajene benshi kitarimo amahera ntaja mpere hasi nkure kugira umuntu aganye nico kintu ca arrogance nico turagifise kandi ikintu ca manque de courage cyane mengo udafise arrogance yishira hasi ubona mengo au niveau extrême donc guca bugufi nivyo birakwiye mugabo hari igihe bija à l'extrême kavuga ati jewe bigaje sino haje aransumba donc usanga niyo ngorane dufise kenshi ibintu byari cyane question iri ashaka ko wishura mu mwanya donc ata détail donc mu mwanya chrono ndibuka ko mwigeze kugira coaching ya chrono oui donc nk'ubu sans spoiler udashize habona peut-être ama critères ya sélection Light Award nk'umujene agomba kugira agomba gutangura entrepreneuriat agomba kuja muri business oui ama opportunité hari donc elle présente un peu de wow donc utarinze kwiyumvira donc c'est non question piège reka nk'umujene nk'iciyumvira hari ikintu bita dufate nka culture hydroponique okay agriculture hydroponique uvuga ati kurima kijambere udakoresheje espace nini ya cyane oui ugusha amazi make ifumbire nke n'ikibanza gito okay ko uno munsi nabona soma ryari étude ikigwa ntuzenya UNFPA yakoze umengo isi ndimwa yagabanutse ibice 39%. Okay ntigire ko abantu umuntu yahora arima ihegitari harabaya kubera climate change ibihe byarahindutse imvura n'ikiguruka kundi nyene izuba sigaje ryakari ryinshi urumva
mariya ariko arata agaciro idolari ryaraduze iki bica bigira ikibazo ku fumbire impact ku fumbire ifumbire ifumi ntibikigize bica byinshi bica bikenera yuko umuntu ashobora kurima akimbura bya bindi nyene mugakoresheje isi nto ifumbire nke n'amazi make okay nk'icyo nicyo umuntu ashobora kwiyumvira akadevelopa ku mwanya muremure okay wow okay opportunité zihari mu Burundi ni nyinshi cyane okay ikintu kibuze n'umuntu ari prêt gutangura buke hama kaduga ouais okay d'autant que donc kwirimira bice binyutse ikintu kimwe ibintu byose byo gusoma byaradoze donc avec l'inflation ibintu byose byaradoze ibintu byo gusoma ibyo kurya biraduze umuceri waraduze amavuta yaraduze ibintu byose umuntu ashoboye kuba yifite kandi wanashaka ntibyaduze mu Burundi gusa oya ni ku isi yose ko donc mu Faransa igitoro cyaraduze mu Burundi igitoro cyaraduze bica bigira impact ku bintu ku ma necessité muri Amerika igitoro cyaraduze nk'umuntu arafise umurima en fait ni double opportunité donc nk'umuntu afise ashaka kumanaginga gucrea ashaka gushora kurima muri ubwo buryo nko muhiriwe gako abantu ariko batwumvise kuri YouTube barafise ashaka kugira smartphone arafise espace yo kurimamo donc abishoboye arose nk'abahinga bamufasha muri ibyo donc canka en tout cas ya ma information hari ko nuze kuri internet umuntu ashaka kwiga kuri ibyo donc anazo kuntu ashaka gushiraho uwo murima donc yimbuye ashaka kudandaza ko akaronka amafaranga kandi yimbuye ashaka no gukonsoma ibyo bigatuma atakoresha dépense y'amafaranga ko ntuze donc ni double opportunité ayima donc kintu mu jeune entrepreneur Sandro déjà ari muri entrepreneuriat donc ni cerekana succès yiwe mesure de succès ko nabivuga mu ntuze succès iratandukanye succès biratandukanye cyane succès yiwawe ni wanje ntibishobora gusa okay donc insiguro y'ukuroranigwa iratandukanye bivanye n'abantu hari umuntu kuroranigwa canke kugira succès mu buzima ari kugira umuryango n'abana batatu biga babayeho neza we niyo succès yiwe okay hari uwundi akeneye G class Mercedes Benz akeneye umwana kabihetse hari uwundi ko afite itongo hectare imwe cyangwa zibiri arima akimbura gusa kuri bikwiye hari uwundi akeneye jet privé akeneye V8 kuri we succès kuri we akabari ko abisigura umwe wese biravana n'ingene donc n'ingene asigura muri entrepreneuriat kuvuga umuntu agiye muri entrepreneuriat en tout cas kugira mariage ntibisaba cyane kuvyara ntibisaba ko umuntu aba muri ko aba yashizeho muri entrepreneuriat ni gukora mu kibiri okay gukorera mu kibiri non les gens vont encore me critiquer sur ça mugabo biri mu bintu wanashaka abantu badakorera ko cyane biri mu bintu wanashaka abantu badakorera ko cyane ko mu ishure utwara bya bintu byo ku ishuri ukabitwara mu kazi si bibi muga ntibikwiye okay mu ishuri wowe waratsisha ndazi yuko niwe watsisha udashaka kubivugira nka kuri kamera jean ugati je naratsisha ku ishuri cyangwa narakolabora ku ishuri ntushobora kubivuga mugabo no munsi je ndi ngaha nk'unanditse dufate nka projet cyangwa ifite nk'icyumviro nikimperamo nk'iseru okay negira undi muntu nofata nk'umuntu ahuriye muri iki cyangwa kiriya nkabaza nasishinzwe kimeze ukuntu uciyumvira kwiki no uzorondere naka nawe nibaza yuko azogukonektana naka hama naka azoca akubwira ati naka niwe abikora okay urumva hagiye nk'abantu batanu deja ngaho urumva rero umuntu agiye muri entrepreneuriat avuye ku ishuri abazi yuko byose azovyikorera wenyine okay
cyo gituma usanga abantu benshi batagiye ku ishuri biboroheje cyangwa wanashaka kenshi bavuga ngo abantu bayoberwa cyane mu ishuri biboroheje